Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onan lusana di masa jo barado nandu dua bamanung nan sadang dudu nan sadang toga nan sadang badiri lati bopulo penanjo ambong dirabab gitar nan samalangko onan lusana di masa jo barado nan di Minangkabau maupun nan di rantau. Padu sana di masa jo lebarado pada kesempatan kini ko nan di Minangkabau Sumatera Barat. Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Wali Kota, Bapak RT, Bapak Lurah, Pak Camat kadibacoyo. Pasampaikan ini mama alim ulama cedek pandai pemuka masyarakat lekas adonyo matuan Bapak kepala suku, angku datuk, apa ngulu. Nan dirantau ke dibacoyo, nan di Batam, Malaysia, Sulawesi, Kalimantan, Basaratojo, Papua, o Jawa, tim-tim. Oh, nan di Sumatera, oh, nan di Swiss, nan di Tibet, nan di Maroko, nan di Amerika, nan di Australia. Pokoknya selingkuh ngatuk bumi Allah ko kasadonyo ambo bacoyo ndak lupa ambo salami tumbuh-tumbuhan batang jaguang padi Basaratojo katelo. Ubi tongkang, patimbakau, rambutan, bawang. Kalau dibacu cie-cie ia ke malam cendonya hari ndak cukup waktu 30 tahun domai. Langsung saja kita ke pokok perintian. Carito lagando Minangkabau. Sabanyak ko cerita rakyat di Sumatera Barat maupun di Indonesia di masa jo barado. Kepada kesempatan kini ko kita baca sejarah legenda Malin Kundang di pantai Yemani mabagian. Malin Kundang anak durako tentu yo banyak versi cerita nang kita cari. Versi A, versi B, versi C. Nang kini ko kita fokus kepada versi A. Malin Kundang pantai Yemani mai. Di pantai Yemani yo nangka di kawasan Muaro kan yo lai duit sapasang keluarga bapak yo mande citu bana lemo laki ni. Kalau kadibilang bapak yo mande Malin Kundang na malin sama so itu masih di dalam kandungan. Apo karajo mande yo bapak. Bapak yo lah candonya kalawi mencari lauk untuk kadimakan. Namande baru matanggo cendo di rumahnya bagian.
Malun lai duit serba kekurangan, duit musikin na malando, situ banai duit masyarakat sama so itu mai. Duit ditampi pantai kana monyo matuan yo baji baku betiti kan palu menggadangkan kandungan mande. Kok dapet sayur kadiua sayur nak kanyo gali. Kok dapet lauk kanyo gali lauk nanyo yua matuan. Kok dapet menolong orang baladang maupun apa saja oleh ke sawah berbagai macam. Hanya kaku asal kagadang ketumbuh cendonya kandungan sabalun malilai mai. Adolah pada suatu hari dek waktu lah berjalan yo mini berganti jam-jam berganti hari-hari berganti minggu-minggu berganti bulan. Lah sampai bilangan bulan lah cukup kandungan mandi. Lalai malin kati dunia mai. Lai malin kati dunia seorang laki-laki anak koranca indak tawadu matuan citu bana lemo laki ni. Sanang hati mandi jo bapak kalau anak kola lai. Tahu be raso pane, tahu be raso lati citu bana lemo laki ni ne bagian. Kata orang kesanagari kalau lalai anak si Pulan bin si Pulin di pantai Yemani. Dia gia namo malin sama suitu matuan maalula kanak berulai kok patui turun mandi lah turun mandi. Kok patui kika ayolah dikikakan situ bana lemo laki ni. Dimba orang sakulil yang mendoa ketek-ketek cendola lai de anak kini. Malin kundang yo lalai keti dunia situ bana lemo laki ni. Sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan, 3 bulan berganti leka setahun tumbuh pengana tiba di bapak matuani. Apa pangana bapak maling kundang sama suitu matuani. Kok cuiku bana duit awak mandei. Dari dulu alum berubah. Hidup bansik rupoiko biar lambu pai merantau. Kecik bapak kandung malin kaniyo sedang ketek-ketek mai. Dek warga masyarakat sakulil yang banyak nampai merantau tiba di pak bapak malin kaniyo cuik turu pulo. Kok pai awak kasubarang. Kok pai awak kanagari subarang. Kok leka berubah nasib hidup. Kok leka berubah nasib badan. Tinggal malin jo mande ke di rumah. Bapak kabalai nyolai mamalinei. Bapak kabalai nyolai. Bakatulah mandi maling kundang sama suitu apa bana kato mandi. Kok nyampang yo payo karantau elok-elok lah dirantau orang. Jangan kalupo tanawa. Jangan dilupukan kami berdua yo malin. Karena yolah kami nan di rumah. Jangan sampai tak babalik tuan karantau. Jangan
sampai ndak babalik pulang kampung. Kok nyampang isuk di rantau orang, kok le dapet aminan jo perak api kepeng nenggak seminggu. Babalik lah pulang pai, situ bana lah kecik mendekan luang malin kaniyo le masih ketek yo. Di dukuang cendonya malin dipaluk dek bapak masuk itu matuanain malaki kalai kate kapa bapak kawarangki nyolai manangi malin bagulambe waya salah ame jalan mayai salamek jalan ayakan wong salamek jalan bapak kan wong malambai-lambai mandi masuk itu di tepi pantai mencari le bapak lah naik ke tekapa kasu barang duit mapa